Se vayan a quedar aquí. ¡Otra vez! Va. ¿Listas? ¡Tres! ¡Mujer! ¡No podemos! ¡Si no podemos existir! ¡Y si nos alimentamos por usted! ¡Mujer! ¿Cómo se quema? Se quema mi bombón. A ver. Que vengan los bomberos. Estamos quemando. Que vengan los bomberos. Esto es un incendio. Yo quiero tu bombón. ¿Ya? Gracias. No lo he quemado. No me quiero quemar yo. A mí no me gusta incendiado. ¡Ay, se incendió!